Weh, dah, eh, ni nak kayo. Tahan se lah. Tahan se lah. Umpan dak, eh? Nyiak, bana sato, nyiak. Dapatin, Dek. Iya. Eh, eh. Ah, jadi tu dah, eh. Alah tu, alah tu. Eh, eh. Merah yo, Ro. Merah yo, Ro. Ha, hai. Berpasangan yo. Wah, lapangan mancing. Ah, takan tu, Jo. Atau pancing. Jadi ya, saya tu. Harus saya siku tu, Ed. Lapik, Ed. Lapik kurun. Ah, panciang aja. Minumlah kopi dulu aja. Ha. Kambali taruih. Merah tu lah. Misi, misi. Misi. Angkek jo, angkek jo. Misi, misi. Misi. Ah, siap lah, tangguak gadang lah, ah. Tangguak gadang lah, ah. Tangguak gadang. Tangguak gadang. Alah, alah, alah. Salasai. Salasaikan. Lah, timbang, leh. Kita tangguak paralu nah. Dah lapeh sen, no? Dah lapeh sen, kan? Dah lapeh. Hitam. Kan ndak biaso mancing tu. Kiri, kiri. Kiri, kiri. Tangguak ka tangah, Pi. Ah, tu ah, panggak tu tu. Den. Den tu. Cocok. Nak cocok kali. Ya, luar den tu. Lah latiah, lah latiah. Lah latiah. Lah manggigia, manggigia. Ah, panciang tu insang no. Ah, merek banang tu. Oke, kawan, eh. Galak, Ed. Bawe tu, Ed. Pada gede. Mak, Ed. Kanciang. Kanciang siko, si Al siko kanciang. Si Al dia ada orang dia ko. Aduh, ya. Apa dia sudah? Angek tu. Umpan ikan rayo amuah tu. Tragedi umpan rayo. Awas, awas, awas. Bagencu, eh, bagencu. Banyak deh. Nah, iyalah, ambil kawan kan. Godang pun itu diangkek si tadi. Si Rijen damam. Ya, Rijen. Alun lah. Iya, biasa lah. Tu baambiak jo tu dah. Tu bibit tu dah. Dah pakai tangguak tu. Banyak ni pancang dah, eh. Ambiak eh, Bo. Kopi, kopi. Banyak ko? Ini kadang. Kadang tu lah.